Teriru Pokoknya, ya. Bang, pokoknya lu kalau ngomong cuman aman doang, Bang. Nggak boleh ngomong selain aman. Iya, aman, aman, aman. Diam. Oh. Pokoknya diem dulu. Bang Upi nggak boleh ngomong. Bang Upi diem. Bang Upi diem. Kayak anjing gua bangsat. Ayo. Kotak ya, Bang. Kotak. Drong, sekotak kertot. Ayo, relax. Bisa, kita bisa. Ayo, Bang. Aduh, kertot lucu banget anjing. Ayo, relax. Pelan. Sabar. Lu, Bang.